Aha, aha, shetor a bati, bo sa kaba. Djaweps anochi shetor ta ora pa ami ku bo kaminda nos ta ban kompartí informashonnan ku ta kontribuí na kalidat di bida. Pasobra bo bienestar ta nos prioridat. Esaki ta djis pa bo sa. Segun ku mi ta introdusiendo mi mes, mi por imaginá kaba bo kuriosidat lo ta lanta ke smile riba bo kara, puntrando bo mes, Reniska, unda bo ta? Bo ambiente ta diferente. Sí, klaro. Mi ta saka bo pidi kuriosidat. Nos ta akinan na Sentro di Adikshon Brasami, kaminda nos ta ban kompartí ku bo awe un testimonio di un persona ku un tempu tabata den adikshon, pero el a wòrdu liberá. I klaro, Sentro pa Adikshon Brasami ta para pa ku esaki. Pues, esei ta nos tema tambe, di adikshon pa liberashon. I mi ke manda un abrasote grandi, grandi pa bo di unda parti ku bo ta sintonisando nos. I danki pa sintonisá, danki pa kere den nos i danki tambe na nos sponsornan. Promé ku nos bai den nos vèrs, kada bes mi ta haña e pregunta aki di nobo, Reniska, unda mi por wak e programa aki bèk? Bo por wak e programa aki via di nos página di Facebook Djis Pa Bo Sa òf nos kanal di YouTube òf via di nos wèpsait. Si pa un òf otro motibu bo no ta gusta YouTube ni Facebook, bo por wak e bèk riba nos wèpsait i kòrda subscribe. Pasobra ora ku bo subscribe, bo ta haña notifikashon outomátiko. Anto subscribe i kompartí. Ban den nos vèrs. Bo ta esaki den Juan kapítulo ocho versíkulo 36, lesando for di Vershon Beibel Santu. I e ta bisa, P'esei, si e Yu hasi boso liber, di bèrdat boso ta liber. Bo a skucha e kos aki? E echo ku Hesus a nase, Hesus a wòrdu krusifiká i resusitá, E kombinashon aki a hiba ku awe ami ku bo ta liber den e mundu di maldat ku nos ta biba den. Kiko mi ke splika bo ku esaki? Ku esaki mi ke bisa bo, no ta importá e kon profundo e tentashon òf e adikshon ku bo ta dil kuné, e punto ta ku Hesus a duna su bida na krus pa bo wòrdu liberá. Pero e kos ku abo tin ku hasi ta enkomend'é e doló, enkomend'é e tentashon i konfia e proseso ku bo tin ku kana huntu kuné, keriendo ku e lo yuda bo den dje. No kastigá bo mes. No kai den e sirkuito di kulpabilidat pasobra esei ta e enemigu ta hasié, pasobra bo ta muchu viktorioso no pa bo keda víktima di bida. Mi ta laga bo ke palabranan ak atras, nos ta baha un korte komersial i nos ta e bek un chis, chis pa bo sa. Zero Below Curaçao, situá na Hugenholtzweg schuin tegenover di entrada di Akoya Resort. For di ice cream rolls di bo sabor favorito te kesun mas auténtiko. Bin saboreá nos bubble waffle òf Wachos ice cream. Tambe nos por kombertí bo evento den un eksperensha úniko ku live ice cream rolls making òf bo por organis'é serka nos. Tuma kontakto ku nos na seis ocho shete, dies kuarenta i shete. Zero Below, Taste Happiness! Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. Awor aki nos tin pone atenshon na e baño. Bo ta mira tur e wasbaknan aki, estilo lòs ku bo ta pone den bo baño, kolo pretu, blanku, shinishi kla, shinishi skur i esun ku maya asina apart esun kolo di oro ku tambe ta optenibel aki na Everyday Furniture. I nos ta keda un ratu mas den e parti di baño. Mi ke mustra bo e portanan pa baño ku tin aki na Everyday Furniture. Portanan super duradero, masha bunita mes. Tin esaki ku ta koló blanku meskos tambe tin esun koló pretu, pero tin mas diseño di porta di baño ku bo ta haña aki na Everyday Furniture. Ata, ta yu dje bisiña. Kon bai dushi? Bon mai, mi a yama pa wak si mai por splika mi kon pa kushiná lasaña. Ai mi dushi, kushiná lasaña ta un kos fásil. Mi ta wak un hende pa bai mangusá wak e produktonan pa mi, e ora ei mi mes ta kushin'é. Ey pero! Layo, bo ta yega ku mai di ei? Tio, ban hasi liye pa nos mes kumpra e produktonan na mangusá, paso ganga kai aki, lasaña tio. Ya mi a mira kaba no ken ku mi ta bai regalá pida lasaña! Ah, ke men djis ta pe ku keshi na final? Sí, sí, anto nos ta mand'é fòrnu fásil, fásil. Wow. Tio, kòrda ku ta ami a kana kumpra tur e kosnan aki den mango sa. Ke men e pita mas grandi dje lasaña ta pa mi. Pero esaki ta mi idea. Danki mai, mama lo keda hopi contento cu e lasaña. Lasaña? Ah, bo sa ta muchu tri tri, p'esei bo sa blese. Ai! Di adikshon pa liberashon. Sí, esaki nos ta ban trata awe. Esaki ta un testimonio ku ami komo persona a keda sumamente konmoví pasobra bo no ta tende hopi kon un hende a liberá for di un adikshon, anto kon e ta konta kon el a liberá, anto kon el a keda bon tambe despues ku el a wòrdu liberá. Bo sa kuantu hende tin problema ku adikshon ku no tin e kurashi pa papia tokante di dje, anto tin ku a muri den dje, tin ku ta lucha den dje, tin ku a bira gewoon konfortabel den dje, pèrdè tur kos pa motibu di dje. Pues p'esei awe mi ta bay comparti cu bo e testimonio di Siegfried Fecunda. Laat mi introduci e mesora hunto cu nos awe. Siegfried Fecunda hunto cu Verda Betrian kende ta e manager di cuido na Brasami. Anto Brasami a yuda Señor Fecunda den e den e parti aki pero mi ta kere laga nos bay introduci e mesora. Sí, paso manera mi a bisa bo, mi ta asina konmoví ku e testimonio, mi ta manera kla ke sigui papia, pero laga mi introdusié señor Fecunda, señora Betrian, danki pa ta ku nos den nos programa Djis pa Bo Sa. Amen. Kontentu di teki. Promé ku mi drenta den e den e testimonio di señor Fecundo so mi ta mira su cara aki, e ta importante pa mi por laga señora Betrian por splica un poco kico ta adiccion pa ora cu bo tende e testimonio bo tin un bases mas o menos kico ta adiccion pa bo por sa ta di kico señor Fecundo a wordo libera y e curashi ke tin pa compartié. Mi ta kere e prome pa nos pa mi trese dilanti ta ku ora nos papia di adikshon nos papia di un malesa. Einan ainda tin mete in konfushon, tiene ta mir'é komo un eskoho, pero rònt mundu e ta wòrdu kategorisá komo un malesa mental. E no mester un otro malesa pa por desaroyá su mes, dus bo no mester tin suku, bo no mester tin preshon haltu pa bo por desaroyá un adikshon. E no ta diskriminá, tur hende por desaroyá adikshon òf un forma di adikshon. Bo por tin adikshon na supstansha òf adikshon na komportashon, pero tur dos tin efekto riba e seleber, efekto negativo. Ora nos papia di adikshon tambe e tin ta algu ku e supstansha òf e komportashon ta kuminsá forma un parti sentral den bo bida, anto ku e ta kuminsá afektá diferente área di bo bida negativamente, no, bo relashonnan, bo área di trabou por ta òf estudio, bo salú. To kada un kada bes ta bai un tiki mas atras, pero tòg ta difísil òf kasi no no posibel pa e hende no kies tòg pa hasi e komportashon òf e usa e supstansia, anto riba bo ta bira mene un katibu pa e komportashon ei. Anto e por ta króniko, e por hiba hiba bo te bo morto. Anto dus esei ta sierto karakterístikanan di ora nos papia di adikshon, no. Mi ta bisa esko e no ta un eskoho dikon pasobra por ta e promé be ku bo a bai purba e supstansia, No, tabata un eskoho bèrdat, pero si mi pone un pan anto den otro banda, un ehèmpel di un bòter di alkohòl, bo ta haña e ora ku e persona ta kisa e bòter di alkohòl riba e pan. E bòter di alkohòl ta haña mas importansia. Asina fuerte ta. Asina fuerte. Dus e no ta un eskoho rashonal e ora ei, pero tin kambionan ta pasa den e seleber ku ta pone ku e bòter di alkohòl ta bira e kos primario ku bo seleber ta konvensé bo mes ku bo mester pa sobrebibí. E mayoria no ta asina manera hendenan ta bisa ku an no ta e mes por ke ke ta asina ta e ke ke ta asina no ta asina. No un ta asina pasobra wak mayoria be hende ta lanta mente no ta bisa ok awe bo sa awe mi ta bai awe mi ta hasi mi best pero tin kambionan ku a pasa den e kurpa den e seleber ku ta pone e ora ku e hende ta sinti si e no haña e e alkohòl ei e ta muri kurpa ta kuminsá protestá seleber ta kuminsá protestá pensamentunan ta keda pasa ta keda frei e pensamentu di uso entonces ku ta hopi difísil di kasi pa sierto hende e no ta ni bai pa nan pensa ku ei mi no por usa e kos ei òf mi no mester usa e kos ei dus e no ta un trayekto fásil pa kana. No ta un trayekto fásil pa tuma tratamentu di dje tampoko, pasobra e ta e ta tuma hopi di un hende pa e por pa e por laga e adikshon. Pa e por liberá. Anto akinan nos tin un, un kliente ku a liberá. Señor Fecunda, konta nos bo testimonio, pero laga nos kuminsá kiko a hiba señor Fecunda n'e adikshon. Ke iba mi na adiccion. Salida mi a sali kai sera. Mi a sali kai sera, mi a kai sera, mi a yega den ora mi ta sera, mi bai traha buitenwerk, buitenwerk, mi ta kuida kabritu, di ei mi a haña un tiki droga afó. Mi ta sa ku ta droga, mucha hòmber di ku mi ta droga e kos ta, mi ta bai den sèl kuné, di den sèl nos a kuminsá bende. Bendele pasobra kiko ta pasa ku mi famianan no tabata bin wak mi. Anto mi ta taña di e droga mi ta taña kantin. Asina mi taña kantin mi ta por kumpra mi lechi, mi konan pa mi bebe, pero anyhow mi a sinti un aña i mei asina aki, ora mi a sali afó ya mi sa ta ki e droga ta mi a kuminsá us'el afó. Us'el, mi mama ta pone su kosnan. Ami ta mishi ku nan pasobra e koi bon ta keda sin asi. Mishi ku nan, señora Frecuente referi hòrtanan? Hòrtanan. Ok. Hòrtanan pa bende nan pa mi por usa mi droga. Asina mi a keda ku e mi mama su kosnan, despues mi a kuminsá mishi ku kos di hende. Ke men di senta sali for bo kabes. So kiko bo mira bo ta kue. Kiko bo mira? Bo no ta laga un hende bay traha bo ta bula den su kurá kue su kos pa bo bende. I den e kaminda mi tabata bibi, niun hende no ke mira mi pasobra nan sa ku bo fero bo ta kana bini, ta un ladron ta bin. Anto e nana mi di, No. Mi bai biba, sali di kasa mi mama, mi bai biba serka un amigu di mi ku ta defuntu awor aki. Mi biba kuater aña enanan, humando droga, kunsumí droga anto. Kunsumí e droga, kunsumí, despues segun tempu ta bai, mi bai 36 aña humando e droga. Wow. 36 aña, despues a yega un mucha muhé kombersá ku mi, e di ku mi ku mi ke bai un lugá. Mi di no, mi a bai tantu lugá kaba, mi a bai diferente lugá, diferente lugá mi a bai. E bisa mi ku mi ke bai un lugá, mi di ku el no, ora nos drenta outo pa bai na e lugá, a resultá ku ta brasá mi, ta konosé brasá mi. Ta konosé brasá mi, mi a bai brasá mi. Yega brasá mi, mi topa e lidernan kon ei, mi a drenta. Nan di ku mi, bo tin ku bai detox, e palabra, detox. Bai detox, den detox e rumannan ku mi humando e kos ku mi ku por buma, mi ta e denan. Ta ideanan lider ku leisternan ta papia ku mi, mi ta tuma nan na malu. Pasobra e droga ta den mi kurpa, mi ta tuma nan na malu, mi ta sunta, mi ta papia mi palabra malunan. I mes, esei ta e promé dia no. Bo ta papia bo palabra malunan, a yega kaminda, mas bo papia palabra malu, mas bo ta keda einan. Anto mi a disidí ku bo tin ku baha kabes pa bo por sexo por kana. Mi defuntu mi mama a muri, mi mama a muri, mi tata a muri, ku gana di mira mi para riba mi pia, mi rumannan tur ta papia ku mi. Pero mi ta sinti mi mas hòmber ku nan ku ta e droga ta manda riba mi. Ora mi a bai laga e droga. Mi a sinti ku no, bo tin di kana. Kaminda mi ta konosé ni Dios. Te droga mi konosé komo mi Dios. Pasobra mi no ta bèrdat, mi rumannan. Bèrdat. Awor señor Fecunda, señora Fecunda a menshoná ku a pasa na diferente lugá i despues e muchué a hiba señor Fecunda na Brasami. Den e trayektoria di kai lanta, kai lanta, mi ta maginá, no? Basá riba señor Fecunda a konta aki, konta nos e proseso kiko despues di pasa na tantu lugá, kon bin tòg bo tabata kai, bo ta bisa oke mi ke bai bèk, mi ke bai bèk, anto Awor ta na brasa mi pa keda. Sí. Dikon ki ta pasa ku e kamindanan ku mi tabata pasa ta kamindanan ku laga nos bisa asina ki nan ta openlig. Kaminda di bo por disidí ku bo por sali bai buska bo droga bo ta bini den sentro bin huma bo kos gewoon. Den e sentro? Den sentro. Kaminda bo tin ku keka af? Kaminda bo tin ku keka af. Bo por bai afó bai buska bo kos bin bèk bin huma den sentro. Anto e úniko kaminda mi ta gradisí Brasami pasobra Brasami yuda mi na un manera mi tin boka pa gradisí. Pasobra mi a kere ku ta mene e otro sentronan ku mi a pasa ku mi por drenta sali bai. Pero Brasami ta sera mi tata ora mi a yega pero ta un bon pa mi mes. Brasami mi a keda un aña y medio den, Brasami yuda mi, mi no tin boka pa gradisi Brasami, Brasami yuda mi bon. Awor ora ku señor Fecunda a drenta Brasami, ku ora pone otro lugánan, señor Fecunda por a hum'é manera señor Fecunda tabata deseá. Pero ora ku e ka Brasami el a bira manera, no piscalá, pero un similar, ke men aki sí bo por a sali. Sí, aki bo por sali. Ora ku bo kurpa a kuminsá pidi e droga so ta 36 aña pa keda ku mi. Dus anto awor aki bo no tine mas. Kon señor Fecunda a handle of a deal den e momento ey? Kiko ta e señalnan ku bo kurpa tabata duna anto kon bo a maneha nan? E señal ku bo kurpa ta duna bo ta kuminsá saka bo bientunan Di ripente mene bo sinti holó dje droga ei, bo ta kuminsá saka bo bientunan, bo ke mishi ku koe hendenan pa bo haña e droga ei. Sin e droga ei bo no ta sinti bo bon. Ah, bo ta sa, bo por sa, tin hende ku ta saka síntomanan na nan kurpa di e droga ei. Pero kon señor Facundo a handle den kaso di bo? Den mi kaso, mi a drumi, mi tin kuater dia pa drumi, Tres dia mi ta ta bai kaya. Pero awor mi ta den brasami e dianan i ta ta konta ku 24 dia pa bai kaya ta drumi mi a pasa mi proseso drumi. Tin hende si no por drumi. Asina mi Anto pasa. ora ku bo lanta festoe bo señor Feconda ta haña hamber p'e droga den brasami e promé dianan? Den promé dianan bo ta drumi soña kuné. Awaki mi por bisa mi tin mi tin diestres aña for di wega di droga te ku antiera mi ta soña ku e droga mi ta soña ku e droga ke mende e diestres añanan ku mi tin no ta konta no ke mende si bo no tin Dios rumannan ta diabel ta ketu bai diabel ta kanda tribo yag e ta yag bo i si bo faya e ta mata bo pasobra ta p'esei bo mester tin Dios Pa bo por cana. Sin Dios bo no tin nada, rumannan. Mi ta kere por ta ta bon pa mi elaborá un tiki riba loke meneer Siegfried a bisa, ku e ora bo kabi drenta, brasami ta un lugá obligatorio, dus e ora ei ku bo no tin eskoho eigenlijk, òf hues òf via di hustisia, nan ta pone e orden e ora ei ku hende tin ku wòrdu Tratá na Brasami. Anto di dus famia por kana un trayekto asina pa pidi hues, pero tambe si un hende a kometé un krímen, anto ku tin adikshon den e e ta hunga un ròl, ku hues por disidí e ora ei van hues por disidí e ora ei ku nò, e hende aki un parti di su straf ta ku e ora ei e ta haña tratamentu na Brasami. Anto di dus ora bo drenta bèrdat, Bo no por disidí ku bo ta sali bo ta bai bin, bo tin ku keda einan pa un periodo, normalmente nan ta hasi periodo di un aña. Un aña. Sí. Anto rei, dus ora bo drenta promé bo ta bai detoksifiká, e droga tin ku sali for bo kurpa no. Dus e promé dos simannan tin hende ta eksperenshá esei komo hopi intenso, hopi dolorido tambe. Tin hende, meneer Siegfried ta splika, tin hende ta drumi, tin hende tin doló di kurpa, tin hende ta haña doló di kabes, sodamentu, tin hende ta haña nachtmerries, nan ta haña dus nan soñonan tambe ta soñonan hopi eng, dus no ta algu fásil pa pasa dor di dje, no, pero ta algu ku bo tin ku pasa dor di dje si pa bai e siguiente stap, si, anto loke Siegfried tambe a splika di ey ku bo ta soña over di e supstansia, esei ta algu ku ta pasa hopi, Nos ta yam'é craving skondí eigenlijk, pasobra no ta, no, hende no ta rekonosé fásil ku hey ta e e te droga ta yama mi, no? Nan ta kere ta gou nan a soña anto por sigui bai tur esei e por ta hopi peligroso, pasobra tin hende ta lanta bisa ey ta mene man usa atrobe, dus ku ta sinti mene nan a kai bèk, anto di kesei por habri porta pa bolbe bai usa, dus ku anto ku bo sa e e Frekuensia di soño por bira ménos, pero e ta bin bèk diestres aña despues, ainda bo por soña droga. Dus ta bon pa bo keda konsiente tambe ku meneer Siegfried bisa pa e su Dios e ora ei ta e esun ku ta fortalesé si, ku ta dun'é forsa, ku bo tin tambe bo Dios ku tambe ta sigui na bo fortalesa den momento di difikultatnan ei, òf ku bo tin hende tambe pa papia kuné, pasobra si ta bo so ta bezig ta Bo sa bringa, bo sa bai guera, no ta no ta algu fácil, bo sa unda gana un guera. No. Awor, mi ke bini bek riba e parti kaminda señor Fecunda a bisa e bai bin na diferente lugánan. Na momento ku ora ku Sifrid, ya, señor Fecunda a disidí pa, oke, Ya, maya e e ora ku mi no tin opshon, mi ta tin ku bai, te den m'a keda, mi mester a keda. Bo no a haña bo ku hendenan den bo serkania ku ta tin tendensia di tira palabra den bo direkshon, ay mira ke esun ei, Sifrid, ayu, mira ke esei a kai en biayu, ban wak kon e ta liberá. Bo a haña bo ku e kos ei? Wèl, esei no ta di papia. Esei ta tin, mi ta bisa el asina aki, mi ta bisa el mira el ta bisa, ta tin hende ta mustra dede, esunnan ku ta mustra dede, esaki no ta dura, e ta kai bek. Anto mi ta gradisí mi Dios awor ki mi tin diestres aña pará den nòmber di Cristo Jesus ku nan deseo no ta wòrdu kumplí. Pasobra mi ta duru pará, e hendenan ku ta rondó mi, mi a sali for den e hendenan ku ta tuma droga, awor ki mi hendenan ta hendenan ku ta duna mi konseho. Anto mi ta rondó te ainda, mi tin mi bakaleidernan, mi tin diestres aña ku mi tin mi bakaleidernan, mi tin mi leidernan, mi leisternan ainda mi tin konekshon ku nan. Ok, great. Awor, los for di ku señor Feconda a haña influencia di e hendenan djafó, ku manera señor Feconda menshoná, nan ki Dios nan deseo nan wòrdu kumplí, bèrdat? Sí, pasobra e koe ta peligroso, bra, hende ta tira palabra, ai bon ta duru, ai ta yen bia bakai lanta, mira e koe ta ferfel, nos tin ku wak kon nos ta ekspresá. Pero bo ta haña bo tambe ku tin bia e hendenan ku ta supos di yuda bo den e instituto no ta yuda bo komo debe ser. Kisas nan tambe tin nan beis ku nan konan. Awor mi no sa ku señor Fecunda eksperensiá ku e hendenan interno den e instituto ku mester yuda bo tabata si kontrali. Mene mi por bisa, mi ta den, mi tabata den un di nan ku no ku e hendenan. Tabata tin un pastor mes ta bini den ku ta huma. Pastor ta huma? Si. Anda e ta ta leider? E ta ta, kimente e ta ta duna nos cosa di misa kokonai. Kimente No ta bal la pena, tin ora no bo tin ku skohe bon na unda bo ta drenta. Pasobra bo ta yega un kaminda ku bo ta yega, nan bo ta haña e droga ta huma mesun kos ke mende. Bo ta drenta den un sentro kere ta salba, bo bai pa salba kaminda bo ta perdiká, bo ta perdiká bo mes. So e e komo bo bisa e gerente di e lugar mester trese kos pa bo huma. Laga bo bai traha, anto trese e kos ei pa bo huma den e sentro. Ya. Bo sa tin be tin pensamentu tambe di hende ku por ehèmpel nan tin e kliente òf e persona tin adikshon na kokaina, beis, alkohòl, un sigaria un ta èrg òf tin problematika di beis, alkohòl un ta èrg. Tur esei tur eigentlik Tin mesun efecto riba e celeber, anto cu esun ta abri porta pa e otro. Dus ta hopi bon pa tur hende ta consciente di dis ofrece un hende cigaria, dis ofrece un hende cigaria, esey caba por hib'é na un recaida. Un otro parti cu mi ta haña hopi importante tambe pa bisa ta cu recaida ta parti di e proceso, no? Tin bende ta bisa si, pero el a sigui tratamentu un be caba, dicon en yuda? Tur esei tin be mester di mas be pa pasa door di un tratamentu prome ke yuda, no? Nos tambe ta bay dieet, tur be ta djaluna nos ta cuminsa, despues atro di, bo sa, despues bo ta bolbe cay bek den patronchinan bieu. Mesun cos cu adiccion, anto adiccion vooral un coco ta cue tene e hende. Dus nos mester ta hopi konsiente di ora un hende ta bai pidi ayuda atrobe pa nos bolbe yud'é. Pasobra e echo ku e ta habrí pa bolbe bai buska tratamentu, e echo ei nos tin ku bolbe, pasobra ta guera nos ta ban atrobe, ban purba atrobe. Anto señora Petel, mi ta haña tambe lo ta bon pa tin kòntròlnan den institushonnan tambe, sí. Ma den e kaso aki manera señora Fecunda a menshoná, den otro institutonan ke ta hañ'é ku hendenan ku ta supos di kuida p'e Mes ta dun'é e droga, bo ta maginá bo ku mi ami ku ta supos yuda bo awor den chikitu mi mes ta hum'é, ah, anto despues mi ta bisa ku bo mi mes ke duna bo lès di beibel, e no ta bai. No ta bai, no ne. Dus, dus, dus ta, pero ta, wak, ta kosnan doloroso, pero nan ta realidat, pasobra nos ta bibando den un mundu di maldat ke men bo por haña bo kuné, dus mi ta, mi ta hopi kontentu di tende señor Fecunda ku abo no a Keda den e kos basá riba mal ehèmpel. Dus mi ta kere señor Bita ta bon pa tin kòntròl den institushonnan tambe. Sí, i mi ta kere ta bon pa tuma esaki komo un ehèmpel ku adikshon no ta diskriminá. Pasobra asta e hende ku ta yuda bo tambe por tin adikshon e ora. Anto si e hende tende bo programa wor aki, Por ta e mes tambe ta kis pa bai buska ayudo, no? Pasobra ta bon pa bo yuda bo mes pa despues bo bai yuda otro. Yes. Nos ta baha un korte komersial i ora ku nos bini bèk for di e korte komersial lo mi ke sa seka señor Ferconda, oke, ba sali, ba deal ku e proseso, Brasam a yuda bo, pero kon a bai durante den e diestres añanan ku bo desaroyo Den e neshi kaminda bo ta haña e droga ku tur e gananan ei, pero bo no ta será den un lugá. Amen. Kon ba maneha esei? Nos ta bai atendé despues di e korte komersial i mi ke bisa bo, bo ke tin un dress den style. Bo sa, bo mira kon nos ta dress aki, e jeans ku e blusa bunita aki ku nos sandaila, esaki ta di chika wou. Ke men dama si bo ke keda den style, Unda bo mester ta chikawau aya na Fokkerweg i bo ta gusta bo kosnan di smak, por ehèmpel un bon ijskrim, ha, anto Bo ke un ice cream sin suku, Zero Below ta hasié. Pero al fin al cabo, si bo ke bo ice cream normal ku diferente sabor, tambe tin. Ke men henter famia, esun ku no por ku suku i esun ku gusta suku, Zero Below tin e ice cream pa abo. Pues, pa un dushi ice cream bo tin ku pasa na Zero Below aya na Dòkter Malweg. Nos ta e bèk un djis djis pa bo sa. Zero Below Curaçao, situá na Hugenholtzweg schuin tegenover di entrada di Acoya Resort. For di ice cream rolls di bo sabor favorito te kesun mas auténtiko. Bin saboreá nos bubble wafel òf Wachos ice cream. Tambe nos por kombertí bo evento den un eksperensha úniko ku live ice cream rolls making òf bo por organis'é serka nos. Tuma kontakto ku nos na seis ocho shete, dies kuarenta i shete. Zero Below, Taste Happiness. Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. Ata, ta yu dje bisiña. Con mai dushi? Bon mai, mi a yama pa wak si mai por splica mi con pa cushina lasaña. Ai mi dushi, cushina lasaña ta un cos facil. Mi ta wak un hende pa bai mangusa wak e productonan pa mi E ora ei mi mes ta kushin'é. Ey, pero. Layo, bo ta yega ku mai di ei? Tio, ban hasi liye pa nos mes kumpra e produktonan nan usa. Paso ganga kai aki, lasaña, tio. Ya mi a mira kaba no ken ku mi ta bay regalá pida lasaña! Ah, ke men djis ta pe kuke shina final? Si, si, anto nos ta mand'é fòrnu. Fácil, fácil. Wow. Tio, corda cu ta ami a gana cumpra tur e cosnan aki den mango sa. Ke mende pite mas grandi lasaña ta pa mi. Pero esaki ta mi idea. Danki mai, mama lo keda hopi contento cu e lasaña. Lasaña? Ah, bo sa ta muchu tri tri, p'esei bo sa blese. Ai! Ta mira e bunita kashinan aki ku tin spesialmente pa bo baño aki na Everyday Furniture. Ami ta kere ku un di e kashinan aki ku ta bira tambe spil lo lusi espektakular den abo su baño. Pochinan di wc ku bo ta haña aki na Everyday Furniture tin diferente koló, esnan mas haltu, esnan mas abou, diferente estilo, tur super chic. Pa un kabei den style bo tin ku bai nèt rust of Curaçao aya na Fokkerweg. Bo ta mira awe nos ta tin un peña simpel, bo mester kada edishon nos tin diferente peña. Awe nos ta tin esun simpel aki, krul aki, esaki ta e shingle drumi lanta, e masha gezellig mes. Mi no tin ku preokupa ku peñamentu. Bo tambe ke algu asina aki? Nèt rust of Curaçao ta ofresé bo esei dama i kabayero. Bo tin hopi kabei bo no sa kon maneh'é? Nèt of Curaçao ta hasié papi, nan ta dun'é diferente tratamentu, pues tur lokual ku bo ke hasi pa bo kabei natural dun'é e enhalse di su beyesa, Naturals of Curaçao aya na Fokkerweg por duna bo tur e servisio pa ku e kabei natural aki. Aki den pantaya bo ta mira nan number di telefòn i orarionan ku nan ta bri tra bo sita, tra bo sita pa bo No keda sin bo sita, bo kabei tin mester di e kuido. Anto promé ku e break nos a papia basta enkuanto kiko ta adikshon, anto nos por a skucha un parti di e testimonio di señor Fecunda kon el a kai den adikshon, anto kon el a deal ora ke ta tin e gana di e droga, anto kon Brasami a yud'é. Anto promé ku e korte nos a laga e pregunta atras, ok, bo a wòrdu liberá? Bo a sali for di Brasami diestres aña completamente sin caida, no? Sin caida. Ke men den e diestres aña no ta tin niun momento cu señor Feconda a cay? Niun caida mas. Dus durante diestres aña largo e no a cay mas, pero bibando caminda e tin acceso na e droga. Ke men e neshon kita, pero e cay. Señor Feconda conta nos con bo a deal den e proceso ey. Ok. Na e proceso mi a sali ke mende ku nesesidat no. Ta bisa mi ta buska sen. Enton mi a sali kuminsá bende e droga bèk. Pasobra mi a e sen. Anto mi di dikon mi ke bon pa mi anto malu pa bo. Anto mi ta kòrda e palabra ku nan tabata yuda den brasá mi ku mi tabata kere den e kos ei. Ku bo tin di kambia bo mentalidat. Kiko mi ke mende ke mentalidat? Den e gremio ku bo tabata ta antes, bo no por bai einan. Si bo bai einanan, rumannan, ami ta konsehá bosan ku ta kaida. Pasobra ami konosé e kos di bon, kaida. Kiko ta pasa? Mi a kambia mi mentalidat, mi a buska hendenan ku ta fuera di e droga ku por duna mi konseho den kiko mi ta bon, den kiko mi ta malu. E ora ei ki ta pasa ku mi tabata bende droga, ora mi a stoi bende mi di no, ki ta pasa ku mi tin ku buska un koyasi, pasobra si bo no tin koyasi tambe bo stensa riba hende of bo tin sinta wak unda ku ta kai ta muska ku ta droga bo tuma, pasobra bo ta mishi ku koy hende. Anto ora bo kuminsá mishi ku koy hende uniko kaminda ku keda bo ku ta piska lan. E mentalidat ku mi bisa bo ta kambia bo mentalidat. Sea bo ta buska hendenan ku no ta den e wega ei, si bo buska hende ku ta den e wega ei ta den droga bo ta. Anto einan mi a kuminsá mira ku e diestres aña ku mi tin aki ta via di hendenan, e hendenan ku ta rondó di mi. No e hendenan so, rondó di mi kaminda mi ta biba den Dèini tin leister tambe ku Mi a kere ku nan no por ke mende keda handle ku mi ketu bai. Ketu bai mi luister nan ta handle ku mi. Mi ta gradisido pasobra mi ta topa algun di e luisternan den kaya, mi ta mira nan, nos ta papia. E brudernan tambe mi ta topa nan, nos ta papia. Anto nan ta masha gradisido na mi i mi tambe ta masha gradisido na nan. Si bo ta huntu ku e hendenan ku tuma e droga ruman, morto bo ta. Bo tin ku ta fuera di nan. Bo mester kambia bo ambiente. I mi ambiente ta kambia diestres aña te ku mi a buska iglesia. Anto mi ta para fuerte den mi iglesia rumannan. Ku mi ta diakono den iglesia, anto mi ta masha kontento ku mi iglesia, ku mi Dios. E Dios ta yuda mi. Buska Dios, Dios yuda bo. Iglesia ta muska ku ta na kas bo ta. Pero si bo buska Dios di bo kurason, rumannan, bo ta kana. Esei ami por duna boso. Mi ta trahando un kaminda awor aki. Trahando un kaminda a bini un gai sinta banda di nos huma, huma. Mi tin diestres, bo ntende bon ki mi tin diestres aña pidi ku e gai a sinta huma so mi saka bientu. Ke men di, Mira e gai un me kos e saka bientu fufus. Ke men di, Kiko esei ta nifiká? Ku ta e gana. E gana ta lanta asina. Mene si bo kere bo ta bai di e gana ku tuma rumannan ta yo bo ta. Anto kon anto kon señor Fecunda a deal ke gana den momento i ora ke guy a kuminsá huma kon kon bo a manehá pa pa bo no bisa ei nan un trèk? Ok. Ki ta pasa? Hala leu ma hala leu mi a sinta ku e doño ku e kaminda mi ta trahando mi a sinta ku e doño di e kos kuminsá laba un outo pa kasa e kos pero bo mente ta keda ketu bai riba e kos ei ya kiko ta pasa ku mi a bisa e doño di amo ki tene ke e doño di e loka mi tin ku ne tene e amo bi di e tin ku bai un e kos ei mas ei a banda nan e amo ta puntra mi dikon mi di ke no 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 pa nada pero bisa mi kier a bisa el e fer bo ta saka bientu te gana tei. Pero mi ta masha kontentu ku mi Dios t'ei fuerte ku mi, rumannan. Mi Dios t'ei fuerte, ta mi tin ku ta fuerte ku mi Dios. Anto e ta bai, e ta bai, ku mi Dios tur kos ta posibel. Si mi por komentá algu ku Siegfried a bisa awor ei, tin par di kos ku el a bisa ku ta hopi importante. E promé ta e parti di ku ora bo sali for di bo tratamentu ta importante pa bo tin Un un kos di hasi den dia, pasobra dor di tin kos di hasi bo mente no ta haña chèns di bai bèk riba e komportashon òf e supstansia ku bo tabata tan pegá na dje. E parti finansiero semper ta importante no, ku bo tin sèns den bo saku pa por paga pa bida, pasobra bida Ta kostoso, pero pa sierto hende sèn por ta juist e kos ku ta hiba nan na usa atrobe. Dus si bo sa ku bo tin problema ku esei ta bon pa bo pidi un hende pa yuda bo maneha bo sèn. E otro kos ku tambe el a para ketu na dje ta kon e ta tin ku kambia su mentalidat, e ta tin ku sali for di su amisatnan ke ta tin, no. Tin mete amisatnan juist e kos ku ta hiba bo bèk na uso. Dus ku bo tin ku bai traha amisatnan nobo, krea hòbi nobo, bai hasi deportenan nobo, bai kaminanan nobo, pasobra tur e kos bieunan ei ta esunnan ku ta mará na bo bida di uso. Anto e delaster ku tambe mi ta haña hopi importante ke ta bisa ta ei, ora bo sa nos no por kontrolá otro hende, nos no por pone ku sierto hende no ta yega tin be serka di nos, aki na nos trabou tin be Tin hende por ta ta bin sinta ku ta hasi uso di e supstansia, pero loke e ta disidí pa su mes ta ke ta kompartí ku un hende ke ta konfia pan ey e koe pidi e hende bai un tiki mas leu i ku no ta e so ta keda trobe bringa e e kos pero tambe ke ta kis pa e mes schuif tambe bai para un otro kaminda yori ke no ta keda Den e e e neshi, den e den den e e e boki riu ei kaminda tur kaimannan te. Entonces esei ta hopi importante, pasobra esei tambe ta un kambio di mentalidat pa loke ta trata bo manera di ta. Dus no ta fásil, pero yen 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 stapnan chikí bo tin ku tuma pa por logra mantené abstinensia. Dus einan bo ta mira e importansha di komprondé ke kos ta un proseso, ku e no ta bai djawe pa maña. Awor señora Betiana, nos tin ku klausurá, klausurando e parti aki, mi ke djis haña un konfirmashon di bo komo abo ta e manager den zòrg na Brasami, e ta normal un hende djestres aña largu por keda Am limpi limpi asina liberá liberá am funshonando optimal sin kai bek. E por, e por, mas ku diestres aña, pero mene Siegfried mes ta konta kuantu kos e mes no ta hasiendo pa mantené e e abstinensia diestres aña largu. Ta sinta ta sinta den kas anto e kos ta bai. No, depende di bo famia pa yuda bo. Korekto, el a buska trabou, el a buska amistatnan nobo, E ta sòru di tene su mente na na alert pa ora tin peliger. E ta bai su misa, e tin su poder superior, su Dios ku ta sostené, no? E ta papia ku su lidernan tin be manera mi ta komprondé. Dus no ta un kos ku mi ta sinti den kas anto ya m'a kura. Bo tin ku keda traha, bo tin ku keda traha riba pasobra e malesa ta keda pafó e porta i e ta keda lur, bo ta keda buska bo pa frei bo atrobe. Ya, bo no ta liberá di dje di e gana, pero gewoon e ta un desishon, dus mi ta kere ta un determinashon, no, señora Fecunda? Si bo no para firme entre e kos ei, bo ta keda bisa i buska Dios, bo ta kai dirèk. Pasobra ami ta papia asina aki, mi den mi bario mi tin hopi hende ta mira nan, ku a drenta brasa mi, bin bèk, sin ta hasi nada, ayo, den tera, nan a kai. Si bo tin un koi hasi. Pero bo bo tin un koe hasi, pero si ta na mora bisa si ta bo ta bai hasi un kos pa un hende ku ta bende droga tambe no ta kumini bo, pasobra ta den dje bo ta. Bo tin ku buska un hende fiho ku bo sa ku e hende ki no ta droga e ta duna bo, ta duna bo un sèn ku bo sa ku bo por kome. Si bo buska un hende ku ta duna bo droga, bo ta kai bèk sigur. Anto mi no ta bal la pena abo pèrdè bo tempu hasi e kos. Ami ta bon, mi ta sinti mi masha bon. So mi tin tur kos, tur kos ku mi tin, mi tin mi Dios, mi tin mi hendenan bon ku ta bon rondó di mi, mi no ta ku hendenan ku tuma droga, kon ta poko bon. Pasobra mi sa ku ta den nan mi ta ta, anto Kiko mas nan por siña mi malu so? Huma e droga bek. Anto mi ke esei mas. Porque mi ke sigui bai dilanti. Echa volante como un olifante wak. Eso! Mi ta kere ta un bon frase pa nos pa finalisa. Echa palante como un olefante. Ma gusta e kos ei. Amen. Señor Beitrian, Señor Fecunda, Señora Beitrian, danki pa ta ku nos den nos programa. I nan bo ta mira e importansha di eksistensia di institushonnan di adikshon. Den e kaso aki mi ta bai spesífikamente riba Brasami, ounke ya, manera mi señora Betrian a menshoná, no ta pa e skoha o señora Betrian, tendiendo e testimonio por ta mas hende tin e ta haña e kurashi bisa, bo sa mi mi famia no a kana niun kamin di korte, Ami ke drenta brasa mi esaki por? Esei por, wak tur hende su kaso ta diferente, mi ta kere kos di mas mihó di hasi ta tuma kontakto ku nos e ora ei, anto ku nos por evaluá e kaso, anto duna e konseho mará na e persona su petishon e ora ei, anto mará tambe na su nesesidat. Dus esei por, sí, subi nos Facebook, ei riba tur nos informashon ta riba, Verslavingskliniek Brasami, Bo ta haña nos riba Facebook, nos ta hopi bon bereikbaar ei riba, nos ta kontestá tur pregunta i asta si no ta serka nos bo mester ta, nos ta hasi referensha tambe ora ei na kaminda si bo mester ta. Sí, anto si, pasobra nos ta tin teleton mene bo a bisa, dus si un hende ta bisa, sí, pasobra nos tin, kon ku bai bin nos ta depende di supsidio di gobièrnu, anto no ta tur be e supsidio ta sufisiente pa duna e tratamentu nesesario. Dus si bo ta bisa mene amo mi tin algo anto mi ke hasi un donashon bo por subi nos Facebook sowiso anto riba tambe bo paña informashon pero si no mi tin e number di kuenta tambe pa bo ku ta unu shete shete unu 3405 nos tin kuenta di MCB anto riba bo por hasi dediká na Brasami anto bo por hasi bo donashon e ora ei. Ya, Shona, mi ta kere ta importante pa nos hasi nos donashon. Hasi e donashon pasobra mi ta kere ku abo ku tin un famia òf bo konosé un hende ku tabata den un adikshon, lo bo ke mir'é testifiká manera señor Fecunda a testifiká. Ami sigur lo ta ke algu asina aki den kaso si ta un famia di mi. Pues, aki den bataya bo mira e number di kuenta. Tuma anotashon di esaki, hasi bo depósito pa asina Brasami por rekolektá sufisiente fondo pa sigui duna e servisio aki na nos pueblo pa duna nos mihor kalidat di bida. Señor Fecunda, kiko ta bo último palabra pa un persona ku tin un adikshon, e no sa kon sali afó, E no tin e kurashi pa sali afó, kiko ta bo palabra pa bis'é i despues señora Beitian tambe por duna su laste palabra. Mi mi palabra ku mi por bisa mi rumannan no tene miedu di porta di brasa. So brasa mi no ta un mal kaminda bo ta bai. E mal kaminda ku bo ta den mes bo no tin miedu di dje. Dikon bo tin miedu kaminda bo ta haña leisternan pa guia bo, leisternan pasobra na bo kas bo no tin hende pa yuda bo, bo no tin hende pa kuida bo no den e wiki droga ku bo ta ei. Bo tin kriá, laga nos papia, bo tin kriá, bo por bisa leisternan kiko bo ke, pero kòrda si ku ta un proseso bo bai pa pas di nan. Na brasa mi bo mester ta. Ruman, ami ta esei mi por duna bo. Pasobra basá na salbá mi, mi ta masha gradisido na brasá mi, te lidernan, leisternan, mi ta masha gradisido na nan. Sin nan, lo mi por a yega te kaminda ku mi ta. Danki na mi Dios mi tambe. Ami ta sera e ora ei ku no pèrdè speransa, anto esei ta pa e persona ku tin e adikshon, pero pa su ser kerinan tambe, ku semper tin un manera. Anto ta habrí pa buska e manera ei. Yes, bas cu che ta habri pa busca e manera. Para firme paso si e kos ku bo ta den dje ei senta mihó ku e institushon, esei mes bo no tin miedu dje, pero e institushon bo tin miedu dje. Pa gusta e komparashon entre yori bo mes mester a kaba, bo tin ku sali bichi esun bai den e otro, anto abo hasi bo donashon aki den pantaya bo ta mira e number di kuenta, anto asina mas por testifiká manera señor Fecunda ta testifiká i esaki ta tur kos pa e edishon di Awe, i si ta awor aki ba sende e kanal di televishon net den nos rekta final aki, bo por wak e edishon aki bek riba nos website Djis Pa Bo Sa òf nos kanal di YouTube òf nos Facebook page Djis Pa Bo Sa. I ora ku bo wak e edishon aki, no tene pa bo so. Kompartiele ku un i tur. Ken ku bo sa ku tin un òf otro problema ku adikshon, Compartiele, pasobra al fin y al cabo asina ki nos ta contribui na calidad di bida. Y corda subscribe, subscribe riba nos canal di YouTube ya asina ora cu nos pone e edicion bek bo me bo telefon mes ta duna bo e notificacion cu e programa ta disponibel cu ta click bo ta click wak y sigui comparti. Bo no tin cu keda puntra bon ki dia nan ta upload no. Pa subscribe, automaticamente bo ta haña e notificacion. Y pa bo pa tin un meubel bunita den bo cas, bo tin cu bay Everyday Furniture. Dus pa calke area di bo cas cu bo tin mester di meubel p'e, sea ta pa porch, pa baño, pa cushina, pa camber, pa sala, pa cura, tur area di bo cas bo tin mester di un meubel, Everyday Furniture ta ofrece bo esaki. Aki den pantaya bo ta mira nan number di telefòn unda nan ta situá. Hasi nan un bishita pasobra e mesun bunita ku e meubelsnan ta, e preis tambe tantu. Lo bo keda satisfecho. I si bo a gusta nos make-up djawe, bo ta puntra bo mes unda Reniska a make-up, bo tin ku app òf bèl Fayola. Fayola ta hasi esaki, anto e ta bin kaminda bo ta pa duna bo e makiyahe manera bo ta desea. Sea bo ta dese'é simpel òf bo ta dese'é un poko mas pisá òf pa kalke evento ku bo tin, Fayola ta sòru duna e makiyahe manera bo ta deseá, anto e pòtmòni ta keda mesun kontentu ku bo kara ta keda ora ku bo wak den spil. Aki den pantaya tin e number ta sali, tuma anotashon di esaki. Oke, nos ta ban den nos vèrs. Esaki nos ta hañ'ele den Juan kapítulo ocho. Versíkulo 36, lesando for di e vershon Bijbel Santu, i e ta bisa, P'esei, si e Yu hasi boso liber, di bèrdat boso ta liber. Bo a tende esaki? Hesus a hasi nos liber. Hesus a hasi bo liber dor di deramá su sanger na krus pa liberá bo for di e piká, pa bo tin kalidat di bida meimei di un mundu di maldat. Pues si bo ta lucha ku un adikshon, Bo ta lucha ku un tentashon, bo no tin pakiko di keda bati bo mes den e sirkuito di kulpabilidat kada be ku bo a kai. Bo no tin pakiko di keda kastigá bo mes, pasobra al fin al kabo Dios, Hesus, a duna su bida na krus pa liberá bo. E úniko kos ku e ta deseá di abo ta pa Aserk'é, yega serka dje, enkomendá e debilidat na dje, anto konfia e proseso tambe por wòrdu liberá, pasobra e no ta pasa djai pa mañan, pero segun bo ta desaroyá bo relashon ku Dios, bo ta bin wòrdu liberá, pasobra eigentlik Hesus a liberá bo kaba. Ta e proseso ku ta tuma lugá, esei bo mester tene kuenta kuné i tin e konfiansa i dependensia den Dios, keriendo ku e ta yuda bo den e proseso. I klaro, finalisando ku e versíkulo aki, mi ke bisa bo ku bo ta muchu viktorioso den Jehová pa bo keda víktima di bida. Mi ta laga bo ku e palabranan akí atras i te na e siguiente edishon di bo programa Chispa Bo Sa!